күп балалар йөри, 30 бала сиратта тора. Һәм шулай ук Һәм уларда матур итеп тәрбияләргә кирәк. Бына һез үдегездә көз тояһыгызмы? Айык авыл конкурсында шул катнашырга һәм еңергә. Көз тоябыз. Без шук тем сәмләнәбез. Көнә киләсәктә менә Кадырша катнаша, әнигә Хабырда катнаша. Хабырда бит Әнисем быел тәвәккәлләмәгез. бит тәвәккәләбез Кадыршала. Соңгы Кадырша шунда әйттем бит инде. Мин унда күрһәткән белән шунда авыл Кадырша авылын, ул тарихи авыл, унда Вәлиди Ибдар хаклана. Пәйгамбәр ташы бар. Һәм менә бик борынгы мәсҗид иман йорты бар. Уның манараһына 100 ел дип әйтәк тә була. Һәм бына без үзебезнең затлы тарихыбызга тап төшерергә тиешергә түгелбез. Афарин, һезгә уңышлар теләйбез һәм тагы бер тамашасы безгә шылтырата тидер. Әйдәгез, уның каравын тыңлап китәйек. Һаумыгыз һез эфирда? Мәләвездән шылтыраталар тидер. Һаумыгыз? Тыңлайбыз һезне. Менің исемім Ингула, мына менің сұрағым шул. Сіз мына ескілік хақы, сіздер нендей ғазамы ауларағында тұтағығыз? Аңлашылды. Ысынлап та бұл шу Айык авыл 2013 конкурс оештырылгас, бұл теманы біз радио секторында да көтәргәнек. Бына ысынлап та матур эшкә аяк салусы кешеләр дә бар бит инде. Шул көмешкә хат куючылар, хатучылар хәтерендәдер, спиртлар да хаталар тидер. Әйтик дә менә район авыл хакимиятләренең вәкаләтләрендә бармы ул шундый кешеләрне административ язага тарттыру саралары? Һезнең вәкаләттә инәме булар? Закондар нисегрәк? Безгә бөтә халык менән дә эшләргә туры, шуның өчен безнең авылда, авыл советында ветерандар советы председателе, хатын-кызлар советы председательләре бар. Әгәр дә көмешкә хатучылар бар икәнләр, сакыртып, искәртеп, һөйләшеп үтә алабыз. Бына Наиләгә Юсупов та бар бит әле безнең әйме. Салават районыннан Көтәпәй авылы шулай конкурста иңү алган. Ысынлап та бына закондар хакында һез нимә әйтергез? Әгәр дә кемдер көмешкә куя, хата икән, уларны һез ниндидер язага тарттыра алаһығызмы? Туктатуга ниндидер өлешегезне индерә алаһығызмы? Тарттыра алабыз. Төрле административ штрафтар. Hala алаһығыҙ инде, әллә полиция хеҙмәткәрҙәренә генә? Полиция аша инде. Әммә ауылдарға полициялы, участка полицейскиҙарла бик әллә ни көн һайын килеп һәр ауылда йөрөп үтеү мөмкинлектәре юҡ бит инде. Үҙегеҙҙең мөмкинлектәргә килгәндә. Төрлө советтарға саҡырабыҙ. Женсовет, ветерандар. Элек-электән ауылдарда уҡытыусыларҙың һүҙе үтемле булған, шулай бит. Бына Көтәпәй ауылында уҡытыусы шулай уҡ беҙҙә ҡатнаша. Нуриева Флорида апай. Әйе, элек-электән алда мәктәптә бөтөн саралар ойоштырыла. Уҡытыусылар иң беренсе, иң алда баралар бит инде. Агитатор, агитация. Һалалармы һеҙҙең һүҙҙәргә? Бик һалалар. Хәҙер заман элекке уҡытыусыларҙы һынау алдына ҡуйҙы. Барыбер уҡытыусы үҙен тота белә икән, үҙен күрһәтә белә икән, уҡытыусының абыройы юғалмаған. Бәләкәй ауылда бар. Менә шул бер нимә борсой инде беҙҙе бәләкәй ауыл тип балалар тип шул мәктәптәрҙе ябыу мәсьәләһе. Һеҙҙең ауылға ла ул янау ихтимал? Бына ул янау бар. Әле һүҙ менән генә, ләкин менә шул бөтөн тәрбиәүи эш менә төптән башлана бит инде ул мәктәптән. Йәш балаларҙың аңына һеңдереп үҫтерергә кәрәк. Эсмәҫкә тип. Йәш уҡытыусы Илфат нимә әйтер? Һеҙ бит инде егеттәр, ҡыҙҙар үҙегеҙ аралашаһығыҙ. Бына ауыл йәштәре исеменән әйтеп китәм киләм, мин һеҙгә әйткәйнем инде алдан. Тағы ла бер ҡабатлап әйтәм. Менә беҙ мәктәпте йыһазландырҙыҡ, спорт имзалдары алдыҡ, тренажерҙар һәм бөтә саралар да менә ҡыш буйына ҡайҙа бараһың, мәктәпкә бараһың, шулай да инде. Бөтөн сараларҙы шунда үткәрәбеҙ һәм балалар, в общем, шунда тәрбиә алалар инде, бер-береһенә аралашып һәм шул проблеманы беҙгә хәҙер мәктәптә ябыу тигән һүҙ сыҡты ла беҙ. Яғни һеҙгә лә ҡағыла был мәсьәлә ҡулайлаштыра инде. Беҙ ни эшләргә икеләнеп ҡалдыҡ инде. Бөтә эшләр эшләнде лә, беҙҙең эштәр юҡҡа сығырмы тип икеләнеп торабыҙ инде. Шундай проблема бар беҙҙә. Бик ҙур. Тағы ла телевизор ҡараусыларҙы ҡыҙыҡһындырған бер һорауҙы яңғыратам үҙем. Ошо Айыҡ ауылдарҙың тормошон һүрәтләгән фоторәсемдәрҙе интернетта ҡайҙалыр табырға, уларҙың тормошо, йәнле тормошо менән танышырға мөмкинме тиҙәр? Ниндәйҙер шул уҡ бәйләнештә сайтында ниндәйҙер мөмкинлектәр бармы?
контактта табарга мөмкин. Менә группа. Быны мөгаен ошо конкурс оештыручыларга бул һорауды тапшырубыздын икенче өлешендә бирербез, чөнки улар дөйем эш һөҙөмтәһендәдер кимәлдә яктыртырга, күрһәтергә тиештәрдер бит инде. Бына Әбиәле районунан шулай ук кунаклар килде. Бына без яшьтәр мәсьәләһен күҙ уңында тоттык. Мәктәп ябыла тиник. Ә шул ук мәктәптәрдә укучылар тамамлай, аттестат алу кешеләрен ата-әсәләр, укучылар, укытучылар бергәләп шул ук шеше артында билдәләүҙәре лә бар. Шуға һеҙҙең нисек ҡарашығыҙ? Кире араштырман инде. Үҙем элекке мәктәп директорымын. Беҙ ундай кисәләрҙе эскеһеҙ үткәрергә, ундай балаларҙы ла ундай эскегә алыҡтырмаҫҡа тырыштыҡ инде, күҙәттек, шуны һөҙөмтәһен күрергә тырыштыҡ инде. Ә бүгенге күҙәтеүҙәр нимә хаҡында һөйләй? Ейәндәрегеҙ, туғандарығыҙ, таныштарығыҙ барҙыр. Бүгенге күҙәтеү буйынса бына быйыл 3-нче йыл инде беҙ ошо эскелеккә ҡаршы көрәш алып барыуҙың һөҙөмтәһе итеп ауыл конкурсында ҡатнаштыҡ бит инде. Һәм бына үткән йылда 5 ауыл араһында Рәхмәт ауылы тағын да Башҡортостан буйынса ярышҡа сыҡты. Шулай булғас, беҙҙең эш һөҙөмтәләре барҙыр тием. Беҙҙә йәштәр күп. Беҙҙең ауылда 46 йәш ғаилә йәшәй. Һәм уларҙа бына үткән йыл 12 бала тыуҙы. Шулай булғас, беҙҙең ауылдың киләсәге бар тип уйлап, беҙ ололар өлгө булырға тырышабыҙ. Йәштәрҙе бына шо өгөтләйбеҙ. Нисек тә булһа, бына айыҡ матур тормош алып барыу өсөн саралар күрәбеҙ. Ә ни өсөн бына бүгін саҡырылған ҡунаҡтар араһында бына Салауат районынан бер йәш кеше килде. Әбиәлилдә электән әллә нисә айыҡ ауылы бар, бер йәш кешене өлгө итеп килтерә алманығыҙ икән. Нисек уйлайһығыҙ? Өлгө итеп килтерә алмаҫҡа дип, килеүен килделәр инде ул. Әле бында килеп итә алмағандарҙыр, может. Асылым ни? Бына ошондай акцияларда ҡатнашыуҙан һәм беҙ эсмәгән ауылдарҙа йәшәгән йәштәр тип ғорурланыусылар бармы? Бар. Бар. Сөнки әйтәм бит, беҙҙең ауылда сәмле, намыҫлы, эшсән халыҡ йәшәй тип әйтәбеҙ. Бына беҙҙең 3 ҡала эргәбеҙҙә булғанлыҡтан микән, беҙҙең ауылдан йәштәр, ирҙәр бит инде, бына күҙ уңында ирҙәр беҙҙең төрлө комбинатҡа йөрөп эшләйҙәр, ястойкаға. Унда ерҙәрҙә эсеп эшләп булмай ҙа һуң. Унда ваҡытында барырға кәрәк, ваҡытында ҡайтырға кәрәк, ваҡытында эшкә ҡалалар бит инде. Шулай булғас, уларҙың өйөндә хатындары донъяларын көтөп, мал-тыуарын үҫтереп булған. Бына Исмәғил ағайға ла бер һорау бирәйек әле. Ауыл старостаһы бит инде. Өлкәндәрҙе үҙгәртеүе еңелме? Әгәр дә улар ниндәйҙер сәбәптәр арҡаһында ана шул тормош һаҙлығына батҡан икән, уларҙы бына шул уҡ йәштәр арттарынан эйәртә аламы? Нисек уйлайһығыҙ? Өлкәндәрҙе үҙгәртеүе еңел тип барыу шул уҡ ҡаймылда ауырыраҡ инде, ҙур кешене яҡшыға алып китеү. Мынау йәштәрҙе наоборот күтәрергә кәрәкме? Күтәреп, йәштәрҙе тәрбиәләп алып китеү еңелерәк инде, ололарҙы ҡарағанда. Ә шулай да өлкәндәр дә тартылалыр, әйме? Конечно, бәрі тарталылар. Хәҙер вообще уже беҙҙең ауылда икенсе тормош бөтә бәләбез шул эскелектән килеп сыға бит инде. Семья, скандал. Ысынлап та беҙ һеҙҙең менән тулыһынса килешәбеҙ. Һеҙҙең фекерҙәрегеҙ барыһы ла раҫ, барыһы ла хаҡ. Әммә әлегә хөрмәтле ҡунаҡтар, мин әңгәмәне бүлдереп торам. Әммә тапшырыуыбыҙҙың икенсе өлөшөндә тағы ла һеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе яңғыратырбыҙ. Шулай итеп, хөрмәтле дуҫтар, бөгөн беҙ студияға ҡунаҡҡа Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашып еңеү яулаусыларҙы саҡырҙыҡ. Артабан иһә шуны билдәләргә теләйбеҙ. Әле Айыҡ ауыл 2013 конкурсы иғлан ителде. Унда кемдәр нисек ҡатнаша ала, был хаҡта тапшырыуыбыҙҙың икенсе өсөнсө өлөшөндә фекер алышырбыҙ. Артабан да беҙҙең каналда ҡалығыҙ. Хәрби флоттың көслө йоҙроғо. Бөгөн һыу аҫты кәмәләрендә хеҙмәт итеүселәр көне. Һөнәри байрамдары алдынан уларҙы Башҡортостан диңгеҙселәр йыйыны вәкилдәре һәм беҙҙең ижади төркөм тәбрикләне. Талантлы һәм әүҙем йәштәр үҙ проекттарын үҫтереү өсөн грант аласаҡ, һәм бының өсөн уларҙың Рәсәй стартап тураһында ҡатнашыуы мөһим. Сәфәр барышында һәр төбәктең йәш эшҡыуарҙары һәм инновация проекттары авторҙары менән осрашыуҙар үтә. Уларҙың иң яҡшылары төрлө федераль программаларҙа ҡатнашыу хоҡуғы аласаҡ. Тарихи юлда Рәсәй һәм Германия, бергәме, айырыммы? Бөгөн Өфөлә ошо темаға арналған халыҡара ғилми-ғәмәли конференция үтте. Кәңәшмәлә 2 илдән дә белгестәр ҡатнашты.
Сенсация! В мягком золоте скидки до 70%! Каждому купившему шубу путевка на отдых в подарок. Напротив ипподрома Акбузат. Официальный дилер «Шкода» — компания «Барсавто». Это полный модельный ряд автомобилей «Шкода» в наличии с ПТС. Гарантийное и сервисное обслуживание. Кузовной ремонт любой сложности. Уфа, Рязанская, 16. «Шкода». Simply clever. Что можно купить за 49 рублей? Чашку кофе? Или удобный диван? Новый холодильник? А может, поездку на море? Кредиты без залога за 15 минут всего за 49 рублей в день. Восточный экспресс-банк. 8 800 100 ровно 7100. Рост новых волос теперь реальность. Мировая инновация. Деркос Неоженик с запатентованной молекулой стимоксидин. Первое средство для роста новых волос. Стимоксидин пробуждает спящие волосяные фолликулы. Волосы более густые, более плотные, более сильные. Инновация. Деркос Неоженик от Виши. Металлоискатели от МД Регион. Телефон 266 29 29. Конечно, Века. Окна. Конечно, Века. Башкирская выставочная компания приглашает посетить промышленный салон и выставки. Промэкспо, станки и инструмент, насосы и компрессоры, спецодежда, охрана труда. Уфа-арена, 19 по 21 марта. Мясные полуфабрикаты от фермера Нагорных. Это продукты высшего качества из отборного мяса и натуральных ингредиентов. Полуфабрикаты от фермера Нагорных. Наурыз гүзәл 2013 бәйгеһендә еңүсе кем булыр? 21 мартта киске сәгать етелә Өфе Нур Татар дәүләт театрының зур залында гүзәллек бәйгеһенең гала концерты. Сагу тамашанан ситтә калмагыз. Хәерле кич, Башкортстан Юлдаш телеканалында яңалыктар чыгарылышы. Студияла Таһир Вахитов. Тарихи юлда Рәсәй һәм Германия бергәме аерыммы? Бүген Өфелә ошо темага арналган халыкара гыйльми гамәли конференция үтте. Кәңәшмәле 2 илдән дә белгечләр катнаша. Катнашучыларның географияһы киң. Башкортстандан тыш Мәскәү, Түбәнге Новгород, Мурманск, Төмән, Таганрог, Чита һәм Германиянең Галле калаһы галимдары сыгыш яһай. Сара Рәсәйдә Германия елы, ә Германияла Рәсәй елы сектарында узгарыла. Конференцияла белгечләр Екатерина II сит ил граждандарына Рәсәйгә күсү мөмкинлеге биргән билдәле указына аерым тукталды. Ул указга быел 250 ел тулган. Нәкъ ошо документтан һуң Рәсәйдә тәүге немец колониялары барлыкка килә. Императрицаның манифестында сит ил граждандары өчен махсус ташламалар карала, белемле кешеләр, төрле һөнәр ияләре күпләп Рәсәйдә төпләнә һәм яңа йөрдәрдә эшкәртә башлай. 1917 елда Волга буе немецларының автоном республикаһы оештырыла. Әмма 1941 елда был милләт вәкилләре Себер һәм Казакстан далаларына озатыла. Конференцияла галимдар Рәсәй менән Германия арасындагы күп буатлык тарихының төрле усырларына ентекләп тукталды. Бүгенге хезмәттәшлек турында һүз алып барды. Германия белән безнең мөнәсәбәтләр көчәюе, ныгыганлыгы баруы безнең өчен шатлык ул. Чөнки безнең Башкортстанда немец телен белүчеләр бик күп, анда зур белемле галимнәр бар, зур белемле специалистларыбыз бик күп бит инде. Шуңа күрә безнең анда Германиядә бик күп якташларыбыз тора хәзер. Анда безнең студентлар да күп эшләй Германиядә. Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театры ертәгә Ханты-Мансий автономиялы округына гастрольгә юллана. Республиканан ситтә яшәүче кардәшләребезгә Туфан Миңнуллинның Диләфрүзгә 4 кияү музыкаль комедияһы тәкъдим ителә. Рольдәрдә Башкортстанның халык артисты Илсур Хабиров, Гөлшат Гайсина, Нагым Нургалин, Альбина Кашанова, Венер Камалов, Илнур Абдуллин һәм Радмир Абдуллин. 20 мартта якташтарыбыз Ляндор, 21 мартта Түбәнге Хыртым, 22-нде Хоргот, 23-нде Нефтеюганск, 25 мартта Түбәнге Вартовск, 26 мартта Ланги Паскалаларында сыгыш яһай.
Мәдәни тур 2008-2017 елларга Рәсәй Федерацияһы башкортлары дәүләт программаһын тормышка ашыру секторында уда. Яңалыктар сыгарылышы әлегә тамам, киләһе күрешкәнгә тиклем һау булыгыз. Спонсор прогноза погоды – санаторий «Осы». Санаторий «Осы» объявляет акцию «Семейный отдых». При покупке одноместного номера второй и третий человек проживает бесплатно. Подробности по телефону 8 906 100 ровно 30 50. Башкортостандың гидрометеорология үзәгенән хәбәр итүләренчә 20 мартта республикала көндең халкын аядлы болытлы булуы, көндез бераз гепшек кар явып, агастарга һәм тимер сымдарга һырылуы көтелә. Юлдарда бозлавык, төндә карга тышлам явасак. Һава температурасы республика буенча төндә 3-8, аят айтканда 13 градус халкын, ә көндез 0-дан 5 градускаса халкын буласак. Ел көньяктан юнәлешен көнбайышка үзгәртеп, секундына 5-10 метр тизлектә. Күсәюсән, дымлылык 70-90%, атмосфера басымы 747-750 мм. Спонсор прогноза погоды – научно-производственное объединение «Эраконт». Укрепить иммунитет и нормализовать естественные защитные силы организма вам поможет натуральный растительный препарат «Эраконт». «Эраконт» помогает держать организм в тонусе. Производится только в Башкирии в Стерлитамаке. Быть здоровым круглый год вам поможет «Эраконт». Спрашивайте в аптеках. Медицина мирового уровня в Medical On Group. Мы применяем международные стандарты обследования и лечения. Проктология, лечение геморроя и трещин прямой кишки без боли и операций. 255-88-00. Доктора, которым можно доверять. Анекс Тур приглашает в солнечную Турцию. Скидки на раннее бронирование. Лучшие отели Средиземноморского побережья. Спрашивайте путевки от Анекс Тур во всех турагентствах города. Ведется строительство нового жилого дома в живописном районе. Квартиры на берегу озера в поселке Алексеевка. Телефон 279-86-79. Лечение аденома и простатита на израильском аппарате Термекс. За 8 лет было успешно проведено лечение более 10 тысяч мужчин. Без операции, без госпитализации за один сеанс. По многочисленным просьбам пациентов с 18 по 30 марта. Скидка на лечение на аппарате Термекс 40%. Гранит по цене мрамора. Оптом и в розницу. Распил керамогранита. Разработка и производство памятников. Уфа, Революционная, 98, ВЭБ-2. Телефон 293 13 93. Только до 7 апреля в цирке знаменитый аттракцион Филатовых. А давайте будем модными! Новая весенняя коллекция в Крисиде! И куртки от 5000 рублей! Весна в Крисиде! Представьте себе практичный стильный ноутбук Asus на каждый день. Интернет, домашний офис, фильмы и всего за 9990 рублей. Приходите в Позитронику за полезной консультацией и самым надежным ноутбуком Asus. Белорецк, Тачиского, 23. Сибай, ТЦ Мегаполис. В марте покупательницам «Лада» в Двим Авто дополнительный подарок. Подробности по телефону в Янауле 50403. Внимание! С 15 по 24 марта индийская ярмарка на ипподроме Акбузат. Драгоценности, наряды и многое другое из Индии. Вход бесплатный. Любимое советское кино на БСТ. Пройти через войну и остаться человеком. Потерять родных, но сохранить способность любить. Что общего у этого солдата и маленького мальчика? Узнаем вместе. Смотрите фильм «Судьба человека» на башкирском спутниковом телевидении. Кинотеатр «Родина» при поддержке медиапартнеров представляет впервые в Уфе с 18 по 25 марта абсолютно фестивальный фаворит 2012 года фильм «Жить». Приходите в «Родину», чтобы знать, как жить. Башкирское спутниковое телевидение объявляет кастинг ведущих. Зайди на сайт www.tv-rb.ru, заполни анкету, займи свое место. Мы все являемся потребителями, и у нас есть определенные права.
Как правильно их защитить и кто способен нам в этом помочь? Заплатил налог и можешь спать спокойно? На какие льготы могут рассчитывать налогоплательщики? И что ждет тех, кто платить не хочет? Легко ли найти работу тем, кому за 50? Смотрите вечерний канал «Телецентр» на башкирском спутниковом телевидении. Сегодня в 20:15. Хәерле кич, саумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Киске канал үдешен дәвам итә. Безнең замандан килер буындарга нинди хәтер калыр? Әле иҗат ителгән әсәрдәр сәхнә тамашаларына карап, ул усырда нык искәндәр, шул сәбәпле күпләп үлгәндәр, күпләп кырылгандар дигән фикер калмасмы? Ысынлап та тормышыбыздагы үсеште тоткарлыган зәһәр күренешләрнең бере ул эскелек һәм бүген без шул хакта фикер алышабыз. Айык Башкортстан хәрәкәте оешмаһы рәистәше Марат Таһирулла Абдуллинды сәламләйбез. Тапшыруыбызда философия фәннәре докторы Гүзәл Булат кызы Уилданова катнаша. Һәм баш лидер оешмаһы рәисе Азамат Юлдыбаев. Хәерле кич. Сөйләшүгә дәвам итәрдән алда, хөрмәтле дуслар, кыска гына бер видео сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Улым, бәлки калырһың, һин бит эскәнһең. Ярай инде, әсәй, 2 бокал шарап кына бит ул. Интернеттагы был социаль ролик спиртлы эсемлектең ниндәй олы фәҗигагә килтерүен күрәтә. Ысынлап та кайбер водительләргә эскән килеш руль артына утыру берни тормай. Ә бит статистик мәгълүматлар буенча Россия бүген спиртлы эсемлекте иң күп кулланган илләрнең беренә әйләнгән. Ведь ситуация просто страшна. По официальным данным, более 800 тысяч людей ежегодно гибнет от алкоголя. Более 400 тысяч, по данным Медведева, от табака, около 100 тысяч гибнет от наркотиков. Владимир Жданов халык арасында киң таралган эскелеккә, наркоманияга каршы ныклы көрәш алып баручылардан бере. Уның фикеренчә, безнең арала халыктан эскесе ярга тырышучы куәтле күстәр бар. Тәү чиратта улар ошо куркыныч агуды итештерүчеләр һәм хатучылар, ошо бизнесты яклап үзләренең кесәген калынайтучы власть вәкилләре. Ысынлап та алкоголь эсемлектәр менән хату итү ул килемле бизнес һәм тимәк уның өчен таудай каршы торучы кешеләр шул ук вакытта депутаттар да бар дигәндә без берничек тә инкар итмәйбез. Бүген бына ниндәйдер кимәлдә Башкортстанда гына түгел, тотыш Россиядә хәрәкәт бара. Ошо хәрәкәтнең башында торган һәм һезгә лә ярдәм итеп торган шәхеснең фикерләрен яңгыраттык. Югары итәкчеләрнең эскелек проблемаһына карата карашы яйлап кына үзгәрә дип әйтеп буламы? Әлбәттә, була. Белүгезчә, безнең Айык Башкортстан хәрәкәтенә безнең эшләвебезгә быел 3 ел тулды. Һәм эшләбездә башлаган усырда, вакытта республика итәкчелеге алышынган усырда, яңа президент Рөстәм Зәкиевнан туранан-тура уның интернеттагы блогыннан соранык. Һеҙҙең айыҡлыҡҡа гомумән ҡарашығыҙ нисек, үҙегеҙ хәмер ҡулланаһығыҙмы дип. Ул бар донъяға, Рәсәйгә тигәндәй, үзенең айыҡ тормош алып барыуын билдәләне һәм республикала гомумән Башҡортостанда киләсәктә айыҡлыҡ мәсьәләһе күп табасаҡ дигәнде билдәләне. Һәм һеҙҙең бына ошо конкурсҡа ла фатиха алынды дип әйтеп кимәлдә. Гомумән алғанда беҙҙә бит етәкселәр бик күп һәм күп мәсьәләләр ил кимәлендә хәл ителеүен иҫәпкә алғанда. Белүгеҙсә, 2009 йылда сюжетта күрһәтелде. Беренсе каналда, Рәсәйҙең федераль каналында ошо роликтар күпләп күрһәтелде. Һөҙөмтә бирҙем. Һөҙөмтәһендә Рәсәй президенты ваҡыттағы Дмитрий Медведев Сочи ҡалаһында дәүләт советын йыйҙы һәм ошо проблеманы уртаға һалып тиҙ арала был мәсьәләне хәл итергә кәрәк дигән маҡсат ҡуйҙы һәм бөгөнгә Рәсәйҙә 7 адымдар менән эш баралай. Ыңғай үҙгәрештәр бәләкәй генә бар тибеҙ, әйме? Ә шул уҡ ваҡытта бына һеҙ беҙҙең республика кимәлендә Айыҡ ауыл конкурсын иғлан итәһегеҙ, ә бына һәр бер муниципаль берәмлектә һеҙҙе аңлайҙар, беҙҙә ҡушлайыҡ әле тип һикереп төшкән етәкселәр бармы? Хакимиәт башлыҡтарын күҙендә тотҡанда. Конкурста башлаған осорҙа 2001 йылда беҙ 200 ай дауамында боҙҙо ҡуҙғалта алмай. Йонсоноҡ. Ни өсөн? Сөнки тап шул етәкселәрҙең аңламауы сәбәпле. Халыҡ баны әҙерәк ҡурҡты. Сөнки нисек инде йылдар буйы барған процессты беҙ шунда уҡ туҡтатайыҡ тип. Шуға күрә мин үҙемә шәхсән, мәсәлән, күп кенә райондарға, ауылдарға үҙем йөрөп, халыҡ менән осрашып, уларҙы
бергә йыйып Алматы эшләре алып баргандан һуң бұл процесс башланып та китте. Һәм һез тулы шанс мәйт аласыз инде бuna бу бит безнең өчен өстәлмә йөк, нимәгә кирәк ул дип йөз бурыслар юк дип әйтә аласыз инде. Ну, астатны рәвештә бит аяк салучылар бар. Без улар исемләп тә беләбез. Без уларга каршылык угышабыз. Ләкин бүгенге көндә дөрестлек, халык фикере еңеп килә. Һәм Марат, менә һезнең бер фикерегезгә карата, Салават районыннан килгән кунагыбыз үз сүзен әйтергә бая әйтеп өлгермәгәйне. Ничек инде без күнегелгән тормышты үзгәртә алабыз дигән караш ысынлап та бар һәм уны үзгәртүнең бер юлы бар тегеде, әйме? Мөмкин микрофонны бирһәгез? Кыска гына фикерегез? Минеңсә, айык авыл дип әйтәгез, авылдар битендә төрле масштабта була дип әйттеләр. Кайында 1000 кеше яшәй, кайында 200 генә кеше яшәй. Бәләкәй авылдар белән эшитү еңелрәк дип әйттегез. Шуңа менә үземнең фикер бар инде. Нигә айык авыл дип инде, айык урам мәсәлән, кемдереңдер үзенең урамы менән гына бүленеп чыга киләләр. Может, урамда ысынлап та 200 кеше яшәйдер, шулай да инде. Тимәк, әдрәк шундый кимәлгә лә төшерергә кирәк инде. Шундый кимәлгә лә төшереп эшләһәгез, менә бер урам булса, аңа икенче урам кушыласак дип уйлыйм. Рәхмәт фикерегез өчен. Һәм бuna роликларның һөҗүмтәһе булды тегез, һәм баш лидер оешма рәисе Азамат әйтәһез, шундый фильм дә әзерләгәнһегез икән, әйме? Без сәламәт тормыш турында фильм әзерләгәнек. Ошол залда җитәкче утыра шул проекттың. Илназ Фәйзуллин, әйдә угала һүз бирәйек, нимә хакында фильм һәм яшьләр уны касан күрәсәк? Әлеге вакытта без был кыскаметражлы фильм өстендә эш алып барабыз инде. Яшьләр уны тиздән күрер дип ышанам. Был фильмга килгәндә унда сәламәт тормышты пропагандалау, яшьләрне спорт менән актив шөгыльләнергә сакырабыз инде. Кызыксындыру уятасакмы был фильм? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, был фильм яшьләр арасында таралыр дип ышанам. Һәм дә инде. Анда яшьләр үзләре катнашамы? Был фильм шул яшьләр тарафынан башкарыла инде. Актерлар бөтәле яшьләр, сәламәт тормыш алып барган спортсменнар инде. Рәхмәт. Һәм безнең студия кунакта яшьләр арасында бик популяр булган йырсы, рэп башкаручысы Заһид Кунафин да бар. Заһид, бына шундай роликларда һин катнашырга риза булырһыңмы, фильмнарда төшергә, гомумән сәламәт тормыш рәвешен пропагандалауга әйдә һинең арттан иярүчеләр күп булыр диһә, буш вакытыңды яллама йөрерһең микән? Әлбәттә, мин чөнки үзем янем тәнем сәламәт тормыш өчен, айык тормыш өчен мин бу фикергә күптән килдем инде. Менә бу сер түгел, әлбәттә яшьсакта шаярган вакытлар булды. Ну, шуңа карамастан Ул ана шул шаяры, ул үзеңнең тистердәреңдән калышмау, уларга иярү дигәндә аңлатам. Мин сектор әллә ата-әсәләрнең игътибары итен керәмәйме тәрбия? Ул алдында тәвәл куелган максаттар булмалыктан, буш вакытын күп булуктан, шөгылен итмәүлектән килә түгел. Бүгенге көндә үзенең алдына конкрет тәвәл максаттар куеп, нимәгәдер ынтылган яшь егеттең, кыздың эскегә яки анда башка җирләргә йөрергә вакыты калмады түгел. Әмма аслап максаттар күп булһа ла, уга ынтылышуында бик күп кәртәләр, каршылыктар да сорай. Шул усырда без бит инде кулды төшерәбез. Ничек менә үз-үзеңне кулга алырга, еңергә? Буның өчен кимдең хәленнән килмәй, бүгенге көндә үзеңне мотивировать итер өчен бар шул төрле бизнес программалар, төрле бар шул этик. Исмаһам бер акыллы китап укуынан фәһем алды дигән мөмкин. Әлбәттә, төрле тренингтар үтү мөмкинлеге бар. Бүгенге көндә безнең мөмкинлекләр шул тиклем күп. Файдалана белергә генә кирәк, куллана белер кирәк. Безнең иң зур коралы шул интернет. Ничек ул безгә зыян килтермәле, аның файдалы ягы бик күп бүгенге көндә, чөнки ул интернеттан бүгенге көндә сифатлы информация, мәгълүмат ала алабыз. Заһид, һинең концертыңа яшьләр килгән, авылдар буйлап йөрөһең, әйме, авыл яшьләрен күҙең ундатҡан, яшьләр килгән, әҙерәк һалып килгәндәр икән. Һин уларға һавалы гына ҡарап үтеп китәсәкһеңме, әллә туҡтап һөйләшәсәкһеңме? Менә беренсе елдары эти гастрольдәргә йөри башлаган вакыттарда бик Яйһә авылда ҡалғанда үҙҙәре лә үк тәҡдим итеүҙәре бар. Әлбәттә, ундай усаҡтар юҡ дип әйтеп булмай. Чөнки безнең халык ябай, әйҙә Заһидға киттек, әйҙә шулай итеп дип тәҡдим итәләр. Нимә дип яуап бирәһегеҙ? Әйтәм, рәхмәт, һиңә лә кәңәш итмәйем булып, эсергә кәңәш итмәйем дип әйтәм. Менә нимә әйткем килә? Аллаға шөкөр, яй һайын йөрөп торабыҙ ауылдарға. Ҡайбер ауылдарда мин кешеләрҙең йөҙҙәрен иҫтә ҡалдырам, уже беләмен. Кемдәр анда бәләкәй генә инеләр, уже ҙурайып киләләр дип әйтәйек. Кемдәр бәлки бөгөн бында студент булып та ултыраларҙыр, уҡып йөрөйҙәрҙер, Аллаға шөкөр. Менә нимә әйткем килә? Аллаға шөкөр, ауылдарда барыбер һуңғы ваҡытта ыңғай үҙгәрештәр күҙгә күренмәне. Бар, әлбәттә, ауылдар, менә әйтеү файҙаһыҙ. Менә ҡайбер ауылдарҙы файҙа булмағанлыҡтанмы, әйтәйек, менә атап әйткем килмәй, ауылдарҙы
былтыр элекке жылдары мен аларды Инкар иттең, бармадың. мен аларды ул авылдарға бармаймын. Чөнки мен үземде гаепле итеп тоям. Мына бар шундай авылдар, клуб ултыра эми, клубта ураты 5-6 магазин ултыра, һәм ин клубта концерттың башланайм, бул концертка тип килгән аксылары менән бүтә яшьтәр шул магазиннарда йөри. Мен буганы бар шул авылдар йөреп магазиннарның хадусларын әрләп сыкканым бар. Нima эшләйин, нima улар чөнки һәрбер үзенең кәтән уйлай. Бүгенге көндә спиртлы эсемлектер хатлы икән, нимәләр башка нәмәләр хатлы икән, ул кемгәдер кирәк. Мына шундай эгоист кешеләр без бүгенге көндә үзләрен эҙәрлекләп нисектер уһала эш алып барырга кирәк, улар өстендә эшләмәһәк, бүгенге көндә ошайтып кына һөйләп утырда тоже ярдәм файда булмаячак. Рәхмәт. Һәм шул ук вакытта, менә мәсәлән, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрында Мулла спектакле куелды. Унда шундай фикер яңгыраны. Без барыбыз да ишектәр ябык дип уйлыйбыз. Төртүп карап, уны асырга мөмкин икән, берәү дә ышанмай дип. Менә Айнур, үзеңнең мисалыңда һин бит инде яшьләрдә тәрбияләү өчен дөйм ятакта укыган сакта башладың, әйме? Димәк, башларга кемгәдер тотынырга кирәк дип әйтергә булам. Әлбәттә, куркып тормаска кирәк. Бер ниндидер кеше берәү кулга алмаһа, аны булмай бит инде. Чөнки теге әйтәйек, бер эскән кеше эргәһендәге йөргән 10 кешенең гомерен боза. Әсәһенең, атаһының, якындарының, дусларының, кәләшенең, балаларының. Шуның өчен куркып тормаска кирәк. Ул регуляр рәвештә эсә икән, көн һәйин һинең эфир күрә икән, аны елкәһенең теге электровалар диндә буны безгә рөхсәт итә, әҙерәк таяклап, әҙерәк эш күреп, әйтәйек, урынына ултыртып, яшьләрде йыйып алып, көслерәк егетләрде теге әйтәйек. Әмма без бүген шундай имһандыргы заманда яшәйбез. Бәлки һеҙҙең янда ул 10 көн яшәп, ысынлапта айнығып, кеше рәвешенә инеп сығыр, әмма бит адым һайын кибеттәр һәм унда һыра дигәндәй. Әлбәттә, аның эсенә иман нуры кереп ултырһа, ул бер нинди дә кибеттарда, бер нинди дә киноларда, башка төрле теге пропагандаларда уга кереп үтә алмаячак. Димәк, без әле шул ук яшьләрде күҙ уңында тотканда игътибарды бүлеп иткермәйбез дип аңларга мөмкин. Игътибарды әлбәттә бүлеп иткермәйбез. Әҙерәк моны әйтәйек, безнең теге баһадирак булган агайдарыбыз кулга алырга. Әлегә баягы үзләренең кеҫәһен кайгыртып инде эштә генә йөрмәй, бына тәрбия мәсьәләһенә. Әлбәттә, кулга алып яшьләрдә әҙерәк тәрбияләргә электән булган бит инде акыллар. Акыллы һин борын тыңламайгыр әле. Һәңә анда акылга теге әйтәйек тиз генә ултырткандыр. Айнур, әйт әле, якынса нисә кешене бына аяк тормышка бастыра алдым үз үрнәгемдә дип. Әйтә алаһыңмы? Әйтә алмайм. Әмма ундайдар? Әлхәмдүлилләһ, андайдар. Былай Аллаһка шөкер бар, килеп торалар менә әле ятакта, ятактан әйтәйек, теге университетты бөтеп, әле менә бит Диния назаратында хезмәт итәбез. Бөтен республика әйтәйек кимәлендә эшләргә маташабыз. Нисек ятакта тәрбиягә килтердек, шулай менә тәрбиягә килтерергә республиканы дигән ниятләр бар. Әлбәттә без яшьтәр әле, әлбәттә безнең көс итмәй. Әлбәттә теге менә айык авыл дигән менә проектлар уйлап сарган егетләр бик молодцы алар. Әйтәйем, Морсал әйткәндә. Һәм ана шулай күрәк булһак, бергәләшеп булһак, була ул. Ошо менә бит әйттек бит, бул кывырланы әлбәттә. Аны тагын да этеп ныграк күмәкләшеп, бергәләшеп тотынһак, килеп буласа кыйм. Һәм хәтта һүздең әлбәттә көсө әллә ни күп түгел, монда һөйләшүләрдән бәлки ислапта ташка бәрелгән, стенага бәрелгән борсак күк кенә булһа, әлбәттә һөдемтә булмай, шулайдан кемдер уйландырыр дигән ышаныста калайык та, бuna фәйләсефкә һүз бирәйек әле. Һез Аяк Башкортстан хәрәкәтенә, гомумән Рәсәйдәге хәрәкәткә кушылганһығыҙ Гүзәл Булатҡыҙы. Нимә этәрҙе һәм үҙегеҙҙең ҡараштарығыҙ тормошта үҙгәрҙеме? Аяк Башкортстан хәрәкәтенә мин радио тапшырыуҙа әйтеп киткәйнем, үҙемдең студенттарым менән бер рәттән. Ягъни йәштәр менән Ждановтың лекцияларын тыңлағандан һуң, ысынлап та былай бүтән былай яшәргә ярамай дигән һығымтаға килде. Әммә һеҙ шул ук ваҡытта үҙегеҙ теге эскелек менән дуҫ кеше түгел бит инде. Ғөмүмән бүтән былай яшәргә ярамай дигәндә беҙ дөйөм халыҡты күҙ уңында тотҡанбыҙ. Дөйөм халыҡты ла күҙ алдында тотам, һәм культуралы эсеүселәрҙе күҙ алдында тотам бигерәк тә. Сөнки һәр бер кеше әлбиттә ул теге мин эсмәйем тиһәләр дә культуралы эсеүселәр бик күп. Йығылып йөрөп эсмәҫкә лә мөмкин, әммә ләкин уның булған булмышы йәштәргә миҫал булып тора. Һәм тағы ла өҫтәп әйткем килә, фәнни яҡтан кеше араҡы үҙен эҙләү, ул донъянан ҡасыуҙың бер сараһы ғына. Шуға күрә кеше араҡыла нимәнәндер ҡасып үҙен эҙләргә маташа. Үҙенең аңындағы, үҙенең аҡылындағы проблемаларҙы решат итмәй,
Торып кеше аяклыкка килә алмай. Шуңа күрә иң беренче кеше үзенең дөньяга карашын үзгәртергә тиеш. Дин ягынан моны егет әйтеп китте, әлбәттә, эсмәгән дини яшьләребез күп, әмма ләкин ислам динендә ниндидер бер үлән тарту менән мавыгучылар күп. Шуны мине бик тә борсый. Шуннан икенче яктан тагыла хәзерге яшьләрнең компьютер уеннары менән бик тә мавыгу борсый. Чөнки ул тагыла бу тормыштан касу. Ул айык, ул әмма ләкин хау сәламәт түгел, ул ошайтып экранда гына ултыра, бер кем белән күрмәй, бер кем белән ишетмәй. Шуңа күрә тагы бер тапкыр кабатлап әйтәм. Кеше үзенең дөньяһына күз һалмай торып, үзенең акылын ситтән күрмәй торып, тәүфигын уятмай торып, аңлы айык тормыш аны уятырга һәм туктатып уйландырырга ла кирәк бит әле. Бuna шул эште кемдер аткарырга тиеш. Чөнки буны әйтте, кайбер авылларга бармайым, чөнки унда әйтәң дә аңламайҙар күк дип буна Заһит әйтә. Әмма ишек бикле булмауы, ул бары тик ябылу гына булу һәм уны асырга күңелләргә барып итәргә мөмкин. Кемгә кирәк шул ишетә ул. Ул ниндидер бер урлык радиона әйтелгән бер һүз, кайдалыр укылган һүз, кайдалыр ишетелгән хәбәр, ул барып төшәле, уйку булып. Һәр хәлдә был турыда без сәламәт тормыш рәвеше турында күбрәк һөйләргә тиешбез. Мөгаен әле бер үз кешенең фикерен, күңелендә ниндидер оятка һала алһак, шулай һөҗүмтә була дип әйтергә булайм. Шулай ук баш лидер оешма рәисе Азамат Юлдыбаев катнаша, эскән кеше лидер була алам? Әлбәттә юк. Ә культ туралы сөйгә килгәндә? Вообще сөйгә аңгай карамайм. Беҙҙең һеҙ үҙегеҙ бына фәйләсүф әйткәнсә тотоп үҙегеҙҙең аҡылығыҙҙы, тормошҡа ҡарашығыҙҙы үҙгәрттегеҙме, үҙегеҙ ситтән ҡаранығыҙмы, әллә ғөмүмән эсмәнегеҙме? Мин эсмәнем. Ысынлап та ислам ныҡ ярҙам итә инде. Насар ғәҙәтенән Ысынлап та диндең көсө бар, әммә бүген динде ҡабул итергә, уның тәғлимәттәре буйынса йәшәргә әҙер, бөтөн кешеләр әҙер түгел. Беҙ унда бер ҡатламды иғтибар үҙәген алырға, ә икенселәрҙе бына шул яйлап икенсе юлдар менән дә исламға китергә тейешбеҙ. Нисегерәк бына лидерҙарҙы эш алып бара икән? Беҙҙең ойошма, әлбиттә, төрлө саралар ойоштора. Йылдың һәр миҙгелендә беҙ мәҫәлән, катупка йәшеләрҙе йыябыҙ. Мәҫәлән, студентларҙы, уҡыусылар йөрөй бит инде. Мына хәҙер йылы ваҡыттар килеп етте бит инде. Беҙ киске йүгереүҙәр ойошторабыҙ. Йәштәр киләме? Йәштәр әлбиттә килә, ҡыҙыҡһына. Иң күбе күпме йыйылаһығыҙ? Мына һәр 50-60 йәш булды йәштәр. Ягъни интернетта һеҙ хәбәр таратаһығыҙ? Әлбиттә, интернет аша беҙ эшләйбеҙ. Күбеһе шул интернет аша эшләй. Йәйгелеккә планлар беҙҙең велосипедта тур үткәрергә уйлайбыҙ инде. Шәп идея әйткәндәй. Бер нисә көндөк шулай. Башҡортостанның матур урындары буйлап велосипедта алырға име? Экология йылында бигерәк тә һәйбәт күренеш. Афарин тиергә ҡала, ҡушылырға теләүселәр һеҙҙең хәрәкәткә ҡайҙан табалар? Шул интернет аша инде. Улар беҙҙе ҡарайлар шул группабыҙҙа. Һәм бик ихлас ҡушылалар. Марат, мына бүген беҙ ниндәйҙер кимәлдә ике миҫалға туҡталдык. Береһе ауылдар, күберәк өлкәндәр килгән, һәм ҡала, мына йәштәр миҫалынан. Мына ошо ауыл һәм ҡала проблемаһы бер үкме, мәсьәләне хәл итеү бер үкме, нисегерәк, һәм көстө бергә туплау нисегерәк? Ни өсөн ҡалала йәштәр, ауылдарда күберәк өлкәндәр, быны нисек аңлатырға була? Аңламаса, бында йәштәр юҡ тигәндә аңлатмай ауыл ерендә. Бөтәһе әйтеп китте, ауылда йәштәр. Әммә лидерҙар ауылда барыбер әлегә аҡһаҡалдар, өлкәндәр, ағинәйҙәр. Бар, менә үҙем мин сығышым буйынса Әбейәл районынан бит инде. Әбейәлдән шәхсән әйтә алам, ауылдарҙа йәш лидерҙар бар. Күрәһең, бөгөнгө тапшырған ниндәй сәбәптәр менән уларға әйтеп иткерелмәгән, бәлки эштә булып ҡалғандыр. Шулай да бына ауыл һәм ҡала йәштәрен күҙ уңында тотҡанда, беҙ ҡалалағы күп һанлы милләттәштәребеҙҙе бына ошо афәттән нисек йолоп ҡалырға тейешбеҙ, сөнки ҡала ул бәләкәй генә ауыл түгел, 20 йорттан торған. Дөрөс әйтәгеҙ, бына ҡала ерлегендә беҙ үҙебеҙҙең эшебеҙҙе тәү уҡыу йорттарында башҡарабыҙ, сөнки урамда тотоп йәки ниҙер клубҡа йыйып эште алып барыу мөмкин түгел. Беҙ төп басымды мәктәптәргә. Ә һеҙҙе бына уҡыу йорттарына индерәләрме? Был бына аңлап ҡабул итәләрме? Әлбиттә ҡабул итәләр, сөнки дөрөҫөн әйткәндә, мында уҡытыусылар бар. Уҡытыусыларҙың бөтәһендә йөрәге әрней был мәсьәлә буйынса. Һәм уларҙың шул мәктәптә үҙҙәре уҡытҡанға күрә күптәренең фекерҙәре, һүҙҙәре йәштәргә күп осраҡта үтеп итмәй. Шуға улар халыҡ кеше белеүсә ситтән килгән берәй табипҡа, хирургка йәки берәй ғалимға күберәк иғтибар итә. Шуға бына беҙҙең арала йәш хирургтар, йәш табиптар бар. Улар
Буларды яле бит Буларды махсус рәвештә мәктәпләргә без йөртәбез, лекция укыйлар. Әле бuna Айык авыл 2013 конкурсы игълан ителде. Ничек кенә тимәк безнең нигеҙебеҙ, тамырыбыҙ ауылдардан, милләтебеҙҙе һаҡлайбыҙ икән, тейбеҙ икән, ауылдарҙы күҙеңдә тоторға кәрәк. Ҡасанға тиклем өлгөрөп ҡалалар? Ҡыҫҡаса гына мәғлүмәт бирһәк әле. Күп сөтлек ауылдар бүгенге көндә ғаризаларын тапшырып өлгөрмәгән, шуға күрә 1 апрелгә тиклем ғаризалар ҡабул итеүҙе дауам иттек һәм ул ғаризаларҙы бөтә дөнья башҡорттар ҡоролтайының башҡарма комитетына, Өфө ҡалаһы Ленина 50 йортона ебәреү кәрәк. Гомумән бөтә мәғлүмәт район хакимиәттәрендә бар. Һәм ошо урында әйҙә тамашасыларыбыҙға әйтәбеҙ, ысынлап та һеҙ ҙә бына ошонда әле үҙҙәренең матур өлгөләрен күрһәтеп ултырған апай инәйҙәр кеүек конкурста ҡатнаша, еңеү яулай алаһығыҙ, әүҙемерәк булығыҙ, конкурсҡа ҡушылығыҙ. Һәм ҡыҫҡа ғына бер нисә һөйләмдә Гүзәл Булат ҡыҙы, бүгенге ҙур һөйләшеүгә һеҙҙең йомғаҡ фекерегеҙ. Шул тиклем ҡыуанып ултырдым, ауылдан килгән шундай дәртле инәйҙәрҙе, ағайҙарҙы күреп рәхмәт уларға. Уларҙың миҫалында йәштәребеҙ ҙә күтәрелеп, бөтөн булған республикабыҙ, мына Якутсаха республикаһында генофондты һаҡлау министерствоһы булдырылған һымаҡ, беҙҙең республикала генофондыбыҙҙы һаҡлау, ойоштороу, бәлки бөтөн булған республикабыҙ менән үрнәк булып торайыҡ Рәсәй өсөн. Һәм ошондай Ошо бәләкәй генә адымды ҙур юлға бер тәүге аҙымдар тип ҡабул итергә була. Тәүге аҙымдар, әлбиттә. Рәхмәт, хөрмәтле ҡунаҡтар, беҙҙең тапшырыуға бүленгән ваҡыт аҙа ғына яҡынлашты. Ә инде тапшырыу барышында беҙҙең студияла рюмка ултырҙы, беҙ аны түргә ҙурлап ултыртып ҡуйманыҡ. Ошолай итеп йығайыҡ һәм әйтәйек, беҙ, хөрмәтле дуҫтар, эскелек менән алға барырға тейеш түгелбеҙ. Бына ошондай гел күтәреү менән буһа ла һәм башҡа ҙур үҙебеҙҙең ынтылыш ҡаҙаныштарыбыҙ менән тормошобоҙҙы йәмләргә һәм республикабыҙҙы, милләтебеҙҙе күтәрергә тейешбеҙ. Әйҙәгеҙ, Ингел ағай, һеҙҙең мөмкинлектәр менән бөгөнгө тапшырыуҙы йомғаҡлайыҡ. 71 йәштә лә әгәр тырышлыҡ булғанда, сәләмәт тормош рәүешен алып барғанда ҙур уңыштарға ирешергә мөмкин. Ошонда күтәрһәгеҙ. Ушлаймы? Эйе. Хәҙер мин сезгә перенесию дигәнне күрсәтәм. Аны ике ҡул белән дә, башта бер ҡул белән күтәрергә кирәк, аны икенсе ҡул белән. Ҡыҫҡа ғына мөмкинме? Хәҙер беҙ ҡарай һалайыҡ, тапшырыуға бүленгән аҙа ғына. Ҡыҫҡа ғына хәҙер. Сездән чыҡмаймы? Нисә тапҡыр күтәрә алаһығыҙ һеҙ? 1 сәғәткә. Юҡ, улай булғас, хөрмәтле дуҫтар, тапшырыуҙы йомғаҡлайыҡ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Тапшырыуыбыҙ тамам. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт, дуҫтар. Вася из второй, с автобазы. Рукастый? Лучше нас никто не сделает. Бабкины семечки, такие, как мы любим. Мужик нужен. Да где его взять-то? А ты не верила, что вывезут старую машинку, а на новую скидку дадут. Утилизация в эксперте. ЖК «Телевизор Тошиба» со скидкой 2000 рублей. Удобно, проверено экспертом. Что можно купить за 49 рублей? Чашку кофе? Или удобный диван? Новый холодильник? А может, поездку на море? Кредиты без залога за 15 минут всего за 49 рублей в день. Восточный экспресс-банк. 8 800 100 ровно 7100. Вредителей много? Выход один. Весной применяй. Профилактин. Какая нелепая растрата калорий. Глаза боятся, ноги делают. Ах ты, чуть не зафрендились. Последний рывок и... Письмо не отправила. Паника. Держи. За надежным интернетом бегать не надо. Купите МТС Connect, и надежный интернет всегда с вами. Это просто. На себя. МТС. От слов к цифре. Башэкспо приглашает на выставки «Лес и деревообработка», «Домостроение», «Мебель», «Интерьер». Ждем вас с 19 по 21 марта. ДК «Нефтяник». Вот это мне нравится. Окна века. Молодцы. Конечно, века. Окна. Конечно, века. Семечки 3 кабана. Отрывайся по полной.
Саумыгыз кыздар малайдар? Бәй, Искәндәр, балтаң һуга төштеме әллә? Нинди балта? Нишләп һөйләшмәйсең, Искәндәр? Телеңде йоттыңмы әллә? Кытыклап карайм әле, кече. Нимә, ишетмәдем. Улай булмай, Искәндәр. Я берәймә өндәш, я саңгылдакты үҙең генә алып бар. Без киттек дилармы? Кыздар, тик һез көлмәгез инде. Нимәнән көлмәскә? Көлмәскә ант итегез. Хуш, бирәбез. Минем тышым тышты. Хәзер тышһыз бала итеп үсекледер инде. Шуңа кайгырып һөйләшмәй ултыраһыңмы? Мин бит әле яшь, карт бабай, әбидәрдән генә тышып булмай. Мине ләбәй дип уйлайыңмы? Охо, Дилгара, кайда тыштарың булды? Тыштылар. Одаклама яңылар сыга. Әбитә Зилия апай. Дөрес, матур, ап-ак тыштар сыга. Ә нишләп өләсәемде касакмы? Әллә кайсын төшкә ине? Был тыш һөт тышы дип атала. Улар бәләкәй сакта гына сыга. 5-6 яшь тулгас, бөтә балаларның да һөт тыштары төшә. Урынына яңлары сыга. Һөт тышы? Әйе, һөт тышы. Икенче тапкыр сыккан тыштарны хакларга кирәк. Чөнки улар төшһә, һынһа я врачтан алдыртһаң, улар сыкмай да куя. Өләсә инде кәһмә. Һинең тешеңә карап, яңкүрәтте оныттык. Әйе шул, әйдә карайык. Борын заманда яшәгән ти крокодил. Һәр крокодил кебек, ул да бик куркыныс булган. Куркыныс озын койрык, куркыныс зур авыз һәм әлбиттә бик куркыныс ослы тештәр. Алып келәлә. Юк. Үтене парайбыз. Алып кел инде. Ярай, бик раз. Ой. Тагала был крокодилдың холқы ла бик насар ти. Уның бер касан да бер кемгә лә тылсымлы һүз әйткәне юк. Унан да куркынысы шул икән. Крокодил бер касан да үзенең куркыныс тештәрен тазартканы булмаган ти. Әйе, бөтә Африкалы бер үзе тазартмай ти. Шуга күрә бердән бер көндө куркыныс крокодилдың тештәре һыҙлай башлай. Ай, тешем авырта!
Ой. Bakır kaytışlarım. Bakır gına krokodil minu. Heybet bulgan. İyi, şol kerek oğa. Нишләп һеҙ көлөшәһегеҙ? Крокодилдың тештәре һыҙлай. Нисек һеҙгә оят түгел? Нишләп беҙгә оят булырға тейеш ул? Эйе, нишләп беҙгә оят булырға тейеш ул? Ой, ныҡ ауырта. Күрәһегеҙме? Ул илай бит. Илай имеш. Ғәйеп үҙендә генә. Ул бер ҡасан да тешен таҙартмай. Беҙҙән үрнәк алһын ине. Эйе, беҙҙән үрнәк алһын ине. Әтәй попугай. Нисек итеп мин тештәремде таҙартайым? Минең ҡулдарым бигерәк ҡыҫҡа. Ауыҙға барып етмәй. Их, исмаһам берәү минең тештәремде таҙартһа ине. Юҡ, рәхмәт инде. Бында һиңә алйоттар юҡ. Алйоттар юҡ. Ас ауыҙыңды. Ҡара һин уны, ауыҙыңды ябаһы булма. Аһа. Һыҙлаған тешең. Бына ул теш. Хәҙер ауыҙыңды япһаң да була. Ҙур рәхмәт һиңә. Изге күңелле бәләкәй ҡошсоҡ. Крокодил тылсымлы һүҙ әйттеме ул? Крокодил тылсымлы һүҙ әйттеме? Әгәр теләһәң, мин көн һайын тештәреңде таҙарталам. Иртән дә, кисен дә. Мин риза. Килештек. Ниндәй серле көн был, ни булды бөгөн? Крокодил ҡошсоҡҡа әйтте яҡшы һүҙен. Шулай итеп, ошо көндән башлап крокодил менән бәләкәй ҡошсоҡ дуҫлашып киткәндәр. Хәҙер крокодилдың холҡы ла ул тиклем ҡурҡыныс түгел. Был тышта нәмә эшләтәй микән? Әйҙәгеҙ гөл аҫтына күмәйек. Нимәгә? Күмгәс күрерһең. Ҡайҙан сәскә килеп сыҡты ул? Беҙҙең сәңгелдәк тылсымлы бит ул. Шулай дилар. Ягеҙ буктар, хушлашырға ла ваҡыт. Һау булығыҙ! Тыныс йоҡо, кескәйҙәр. Бәли, йомоҡ үҙен.
сосед звонит. Что ему опять надо? Звук в телевизоре пропал. Что я ему, личный комментатор, что ли? Вот сам ему и скажи. Проход по флангу, подача, какой удар! Новое слово. Бабкины сухарики. Бабкины, такие, как мы любим. Майка хорошая. Сенсация в Уфе. Московский передвижной дельфинарий возле торгового центра «Арена Экспо». Морские котики, дельфины, белые киты. Телефон 299-95-08. Что можно купить за 49 рублей? Чашку кофе? Или удобный диван? Новый холодильник? А может, поездку на море? Кредиты без залога за 15 минут всего за 49 рублей в день. Восточный экспресс-банк. 8 800 100 ровно 7100. Сенсация! В мягком золоте скидки до 70%! Каждому купившему шубу путевка на отдых в подарок. Напротив ипподрома Акбуза. Вредителей много, выход один. Весной применяй. Профилактин. А ты не верила, что вывезут старую машинку, а на новую скидку дадут. Утилизация в эксперте. Игровой ноутбук Samsung со скидкой 3000 рублей. Удобно, проверено экспертом. Ковров все больше, а цены все ниже. К нам на Пушкина 82. Башкирская выставочная компания приглашает посетить промышленный салон и выставки. Промэкспо, станки и инструмент, насосы и компрессоры, спецодежда, охрана труда. Уфа-арена, 19 по 21 марта. Семечки 3 кабана. Отрывайся по полной. Здравствуйте, вы смотрите Башкирское спутниковое телевидение. Вечерний канал «Телецентр» продолжает свою работу. Мы выходим в прямом эфире. Телефон для связи 2 504 500. В студии Альфия Юсупова. И вот что мы сегодня будем с вами обсуждать. Кто должен платить налоги? И что будет, если вдруг вы эти налоги не заплатите? Если вдруг случилась такая ситуация, и вы не можете найти хорошую работу, вас упрекают в том, что вы находитесь в предпенсионном возрасте. А еще мы постараемся выяснить, насколько мы защищены и насколько мы осведомлены о том, как мы должны защищать свои права потребителя. Обо всем этом через некоторое время. Оставайтесь с нами. Итак, еще раз добрый вечер, дорогие друзья. И как мы сегодня уже и обещали, самый первый вопрос у нас исключительно серьезный. Хотя, в принципе, все три части ориентированы на зрителя, который неравнодушен к тому, что происходит сегодня в нашей студии. Итак, для начала я с большим удовольствием представляю гостей нашей студии, наших спикеров, которые помогут нам определиться в следующей ситуации. Итак, спикеры этой части программы: Ольга Владимировна Орлова, заместитель начальника отдела Министерства труда и социальной защиты населения Республики Башкортостан. Здравствуйте, очень приятно вас видеть. И Ирина Николаевна Турчина, начальник отдела Центра занятости города Уфы. Вот вы знаете, очень часто бывает такая ситуация. Смотришь объявление о приеме на работу, и там бывает такая фраза, которая наиболее,